Shalom, Shalom. ruas ni Tuhata, naro di bagasan Parminggonon, di bagasan Garijata, naksongoni, amunga manami do inanami, namangi huton Parminggota di bagasan Serarion melalui live streaming, kami na mangula di Parminggota Manogodon, upasatami ma, selamat hari Minggu ma di Hita Salhuna. Selamat hari Minggu. Atong tapara di Maruhata, masuk mahita di Parminggota, tapuji matuhata marhite-hite ede nomor 4 ayat sada dohot ayat 3. Marhite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni todi perbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, manangise na mamelehon hamoliateon, ido na pasangap au jalma bahet dalan, asa hupatuduhon tuibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Matang yang mahida. Ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala digongkom hodo huriam marhite-hite todimi, dibahini hupangi dohami nuaing tuho, lehom madihami roha pangoloyon, asa maras ni roha hami mangulahon na nirokmu, songon panguloy ni anak tuamana. Say pararat maharajonmu, jala say tabay ganupari bilangan ni akka na porsea diho. Asalam terbarita guarmu na badiai, jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus, saya utonaku
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pasiahon dohot patik pasapuluhon. Patik pasiahon, una ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni rongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rak mangidogo ko mahita tua dopan ni debata, lau mangulahon patik nai. Ini Tuhan debata. Saya pergugui memahami mangulahon yang membarku patik ini. Tato potima dosa tanah godangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni perdosa. Mula manian parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahin hupangido hami. Sesudah tima toru-torum asong nang mangonai betu hami. Saisesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Laos tabegema baga-baga ni debata, taringaut tuhasisan ni dosa. Satok kido hutadikon ho, alai papungo-pungoku maho muse marhite-hite akka asiroha godang. Dagan diparpiar ni muruku, hutamunihon bohikku sadokin mararupon ho. Alai marhite-hite basa-basa, saleleng nileleng na asiakku ho, ninna Jahoba si palua ho. Asanga pema di debata na digijang. Oh
panang epistel di Minggu Tasadarion, di mana dibuat sian ulau ni apostel bidu 5, mamukasian ayat sada saat rodi ayat 10 sada. Tajahama namar sikat soring. Adong ma ujui sahalak namar goar si Ananias rap dohodongan saripena si Sapira namang gadis tanona. Mardus ni roha ibana dohodongan saripena mana modikon tuhorni di boa ma nade banari di pihak ma tujolo niaka apostel. Alain inna si Petrus ma, oe Ananias, naong digohusi polisi do haperoham, laos manggabusi to di perbadiai dohot mamorso sude deba tuhorni tanoi. Ia ditiop hoi dan gong diho, tiga disho pei dan laos tong guru diho. Dia do umbain natubu roham, mambain soni, dada jolman nagi nabusan disi debatado. Alai disi dibegesi Ananias hata odeng, runggang maibana, laos tos hosana, jadi bihato situtu ma sude na ubegesa. Jadi hehe ma akan na poso, disaputi ma bakena, diusung ma tubalian lau manana. Alai salpu arga tulujom Roma dongan saripenai, dang dope diboto namasai. Jala dipakulingi si Petrus maibana, pabuah matuau, nasaon tiga disamu tanai, olo nasaido nina. Alai nina si Petrus ma madok ibana. Buasa tung saroha hamu mangujuni tod ni Tuhani. Tagam ma, namadok masuk ma akan naung mananom dongan saripem. Usungon nasida manangho tubalian. Dungi pintor runggang maibana tujolona, laos tos hosana. Jadi dinabongoti akan nauposei, nunga mate ibana didapot jala diusung mabakena tubalian. Itano matulambung nidongan saripenai. Jadi hata hutos itu tu masude nasahuriai rodi nasa na upegesa. Ima sahana matua do akana tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Tidak koma hata porsiotai songon nahina tidak koni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debat enggak mau perguna nap ngopala au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat tod di parbadia adorak suhabubuhan. Ido tuhata na tuman na bernit di pangumuhan silatus. Na mati terpacal di bana di hau pinor silang. Na tuat tubanu atoru dung ditanom. Na mulak mangolu di are patoluhon. Na manaik tu surgo. Na hudul tu siamon di debata Jehovah.
Amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutana on, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ang porsia dito di porbadia, jala adong sadahuria na badia, huri hato halak Kristen akkana badia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tapi matik ting namasa di huriata di bingkon. Shalom. Horas mari kita salut. Titing namasa tuhita di bagasan samingguan. Minggu 2 Agustus 2020. Sada. Goarni mingguta. Goarni mingguta sadarion. Ima minggu pawaluhon dung trinitatis. Lapatana hasitolu sadaon ni debata. 2. Pamasumasuon parbagason. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma. Rian Yunando Siregar. Anak Niamata. Amat pandapotan Siregar. Dohot inatai. Erdina Boru Situmorang. Ruas ni HKBP Tangerang Kota. Sian Komplek Polri. Nomor 45. RT Onom. RW Onom. Wek 20 Alu. Dohot Orwana. Pini Mariosi Putri Baunsele Boru Tapubolon. Boru Niamata. Nahor Baunsele. Dohot Inatai. Ningsi. Ruas ni GPIB Cornelius. Lido Cigombong Bogor. Sian Huta Kampung Tajur Selaawi. RT 003. RW 007. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2020 di HKBP Tangerang Kota. Masuk pukul 10 sada WIB. Tolu. Ruas Nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 nungga gabe ruas ni huriat tabe. Ima. Keluarga Niamata, Arnold Rudi Manalu, Dohot Inatai, Lisa Wati Boru Silaban, Narosian HKBP Huta Baru, Resort Si PAPA, Distrik Sia, Sibolga, Tapteng Nias. Maringanan Nasi dan Waing di Jalan Kenanga, Gang Masjid, Blok Mandala, RT 0 Sada RW 0 Tolu, Cipondoh Tangerang. Wake 12. Energinya Sada Tolu Walu Pitu. 2. Alex Simangucong. Dohot Inatai. Wiwinda Yanti Boru Sitijak. Nama Jalo Pamasumasuon Parbagason. Nadiari Jumat tanggal 3 Januari 2020 di HKBP Pardomuan Resort Maranti. Maringanan Nasi dan Waing di Cipondo Makmur. Blok E10 nomor 10 Tangerang, Wake 11. Energinya Sada Tolu Walu Walu. Ruas Marsa Sahalak. Mamukka Sadarion. Nunga Gaberuasta. Ima. Dede Susan Susiwati. Maringanan di Jalan Cutmutia nomor 8 Sukasari Tangerang. Wake Diaspora. Energina Sada Tolu Walusia. 2. Fitri Angelina Boru Pardede. Maringanan di Jalan Usman Harun nomor 35. Wake Diaspora. Energinya 13 Sia kosong. Tolu. Lotar Mateus Sitorus. Maringanan di Taman Cibodas. Jalan Teratai 10. Blok D Sapulpitu, nomor 10 Sia, Wake Diaspora. Energinya Sada Tolu Sia Sada. 5. Majakon Mulak Tuhuria. Mamukka mulai sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 nunga di Jalo Huriat Tabe. Mulak gabe ruas ni Huria.
Ima, keluarga Jusri Subrisno Manalu, Dohot Inatai, Masda Diana Boru Hasibuan, maringanan di Jalan Panglima Polim nomor 30, Sian Week 25, energinya 1392. Acara di Patupa Adorakso Parmingguon di Konsistori. Onom, Ruas Napida, Mamuka mulai sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 nunga pida besian huriat tahun ima keluarga niamata lamhot saroha sihite dohot inatai Marcelina Boru Simangucong rap dohot tolu dadanak nasida sian weik 15 tu huria HKBP Marturia Resort Litong Nihuta 1 Distrik Sapulonom Hubang Habicaran. Partangyangan weik domu tu partikian new normal life di Patupa Huriata do partangyangan weik ganuk hari Kamis mulai pukul 10 sia wib maringanan di gereja tahun jala tu hari Kamis nanaingro tanggal 6 Agustus 2020 ruas ni weik 10 sada dohot 12 ma nagabe bolahan amat naikon madohoti pertangyangani sopola mengabati parsidohoton ni weik na asing di sosohon tusudi situa asa madohoti pertangyangani tuaka ruas namangi huton pertangyangan di Jabuna di Paradedo live streaming walu rapot parhalado partohonan Dengkado mardalan rapot parhalado partohonan laho tu pamiliton ni pengurus ni parhobas di Huriatta ima di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 songonon ma hasilna A. Parhalado parartaon sada situa lidung nainggolan ketua situa selamat simangucong anggota situa warman na 70 anggota situa pukka lubatoruan bendahara huria situa humisar pajaitan sekretaris huria situa lamasi nababan wakil sekretaris huria. B. Dewan-dewan B1 Dewan Koinonia situa Hotma Simamora ketua situa Jenny Tabunan anggota situa Novelina Pakpahan anggota situa Hilderia Sirait anggota situa Gompi Sidabutar anggota Marturia situa Bernard Sinaga ketua anggotana situa Edison Manurung situa Wenat Papahan situa Godwill Simajutak situa Darto Pakpahan situa Andi YM Siahaan koordinator multimedia situa Toman Syamosir Diakonia situa Jonggi Haryanja ketua anggota situa Rospita Manurung situa Rismauli Panggabean situa Mangatar Silalahi. C. Badan Audit situa Pahala Lubatoruan situa Pardomuan Siaturi situa Joni AM Sinaga. Utusan rapot resort situa Dorlan Siahaan situa Lidung Sinaga situa Pahala Pajaitan situa Lidung Nainggolan situa Juara Siahaan utusan ni ruas domutusi patupaon ni Huriatta do pangojak konon nasida di hari Minggu tanggal sia Agustus 2020 di Bagasan Parmingguon pukul 10 sadawit pinangido tusude pangurus naung tarpilit asa mangihuton ulauni rap dohot sude seksi-seksina sia pelian marhite elektronik dan transfer
Domu tu pakobasion ibadah live streaming di Huriata, pinangido tu akka ruas nama muka rohana, lao pasahaton peleang, di pasahat marhite transfer tu rekening Bank Mandiri 15500049262. Songoni matikting namasa di mengguta sadarion, molo adong akan nahurang takas di panuratonon, dohot di pajahahonon, boy ma di patakas tu parhalado wektabe, manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion di Huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado, dohot huas ni Huria, laho patupahon aka ulaon di bagasan Huria, baen sangap ni goar ni tu hatta. Horas. Marede mahita uhut papungu pelean.
Daben di bata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahinahulungan. Nadong di bagas coroon. Sauninang akaruas ni Huria. Natongon mangihuton. Parmingguon maritihite live streaming. Upasat kami matabi horas selamat hari Minggu. Horas madihita saluhuna. Minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Tema minggu ima makagigihon sisip dohot korupsi. Tajahama manginang turpuk jami tadi minggu ta ima natar surat di buku 2 Musa 20 tolu mamuka masian ayat sada rodi ayat sia. Pujaha matuhita saluhutna damang dotamu dainang ihutok kamu ma di bagasan rohamu nabe. Dang jadi para ratonmu barita gaggap jala unang paherbang tanganmu rab dohot parjahat gabe sitidakon hageduhon. Dang jadi payutihutonmu tahi torop laho majahati. Jaladang jadi parpanguluanmu hatabada. Manang manulupi hata torop laho papeolhon uhum. Napogus pe dang jadi apinanmu di parguludanna. Molojupang ho lobuni musum. Manang halode na lilu ikon mulak togihononmu tu ibana. Molo di idaho halode ni halak na makagigihon ho madate di bahen soratna dang jadi pasobommu peak ikon paheheonmu doi rap dohot binuanna dang jadi pailingonmu uhum tu halak na pogus hal sohotonmu di parguludan nai say paholang mahosian hatagaggap jaladang jadi mate bunuonmu halak na lidang dohot natigor aidang olo au mamitori halak parjahat. Dang jadi jaloonmu si lehon-lehon ay papitung mata ni halak akan atonggor hian yan anggo si lehon-lehon. Jala di papeol parhataan ni halak partigor. Dang jadi hilangonmu halak dagang ay diboto hamudo rohani halak dagang ala halak dagang nang hamu na jolo di tanah Mesir. Ido sahatna. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di buku Matius 5 ayat 37 di dook. Olo anggo olo dang iya dang. Nasa nagada siani sian na jahat. Jika ya katakanlah ya. Jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih daripada itu berasal dari si jahat. Jadi dipangido debatado hita, asa olo manang ikon, maka tidakon hata nasitong do hita. Unang olo hita dung tabege akka barita rupani, pitor hatop, tasarkon. Edu bahen sonari kodang halak medok, saring dulu baru sharing. Dung tajalo, tapi kiri tajaha, tatusi, tarimang-rimangi. Tikos doon, toho doon. Molo toho, molo tikos, oke. Berguna untuk banyak orang, oke. Share. Jadi tidak mudah menerima, memberitakan, apalagi itu belum tentu kebenarannya. Turpuk tahun, madok tu hita asa maka tidakon hasitongan hita di bagasan parmuluta. Unang olo hita madok hata nasotikos. Apalagi nasotaboto. Dang tatusi tapasahat. Di bagasan turpukon tema dihita ima maka gigihon sisip dohot korupsi melawan suap dan korupsi. Kenapa dihubungkan dengan situ? Karena
korupsi, sisip itu suap, tidak jauh atau itu sejalan dengan kebohongan. Itu kan? Sejalan lui. Dang bui mardalan dengan suap dohot korupsi anggudang adong pergabuson di si. Buasa diulah halaki, buasa ulu halak mengambil yang bukan bagiannya, mengkorup. Ima godaan terbesar adalah uang, harta. Itulah yang membuat manusia, membuat orang berkeinginan besar untuk mengkorup, mengambil yang bukan menjadi hak. Jala ondang boy mardalan do dengganon, anggodang adong pendukungna, anggodang adong na menutupi, dang adong na membenarkan dia. Ini pasti ada orang yang membantu dia untuk melakukan itu. On madidok marita ita turpuk tahun amanginang dang jadi para ratonmu barita gagap jala unang paher bang tanganmu rap dohot parjahat gabe sitidakon hageduhon. Di hati Indonesia, janganlah engkau menyebarkan kabar bohong, janganlah engkau membantu orang yang bersalah dengan menjadi saksi yang tidak benar. Yang mungkin boy dibuat tibana anggo suadong nama ngurupi. Kita mengingat sekarang yang lagi viral kasus 2009 yang lalu dia sudah jadi buronan, yaitu Joko Chandra. Tertakut kan? 1 dekade lebih dia bisa menghilang entah kemana. Setelah diperiksa ditelusuri, ternyata dia bisa keluar masuk Indonesia. Tapi buronan doi bana. Bagaimana mungkin itu bisa terjadi kalau tidak ada orang di dalam yang membantu dia? Dia bisa buat KTP elektronik, dia punya paspor, bisa keluar masuk Indonesia. Luar biasa ya. Tapi apa yang terjadi amanginang? Pedek do Pak digabus nate. Artinya kebohongan itu, kejahatan itu pasti akan terungkap. Kalau pepatah mengatakan sedalam-dalamnya bangkai dikubur itu akan tercium juga. Pasti akan tercium. Bagaimanapun disimpan, pasti akan terungkap. Itulah kehidupan. Segala apa yang kita perbuat di dalam kehidupan ini ada konsekuensinya. Mau itu perbuatan baik maupun perbuatan buruk. Konsekuensi baik akan didapatkan bagi orang yang melakukan kebaikan di dalam hidupnya. Alai baliksa akan hurang. Konsekuensi yang buruk, yang tidak mengenakan itu akan dituai oleh orang-orang yang melakukan ketidakadilan, yang melakukan kejahatan di dalam hidupnya. Semua ada hukumnya. Seperti Ananias dan Safira diturpuk ta epistel nakin ima jamita di pertanyaan di hari Kamis na salpo. Mergabus nasida tu di bata pitor mate. Dang adong ampun. Pitor mate. Nasodoy gadis sotanomi ulo. Mergabus doho ina si Petrus. Pitor tos masana. Isuku musay natanay si Safira. Ido nasodoy gadis so ulo nina. Mate, ndak ada ampun. Kalau Tuhan langsung menjatuhkan hukuman kepada mereka lewat kematian kepada Ananias dan Safira. Mungkin mulut Aida di zaman nuaingon, godang dope akana jahat. Godang dope akapanako, aka koruptor. Aka siulah hagiduhon, godang dope. Wah senang pintur mati nasida. Godang hamaulon diulah nasida di parnguluan on. Wah sedang pintur ipamati di batang. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan masih menunggu atau Tuhan masih memberi kesempatan buat mereka untuk bertobat. Ale molodang dipakai nasida partikia dilau pa ubahod dirina. Hamatean ma jabar dinasida. Damang dahinang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tema minggu kita atau
subjudul di Alkitab kita atau Bibel tahun ima dan jadi merdikan. Peraturan tentang hak-hak manusia. Tuhan memberikan perintah dan larangan kepada manusia. 365 halima di bagasan Bibel tahun di suratton dituliskan kata janganlah. Jangan kau lakukan. Kata jangan itu. Untuk kehidupan manusia 365 kali. Ini adalah mewakili satu hari. Karena 1 tahun itu 365 hari. Satu mewakili 1 hari untuk kita merenungkan apa yang diinginkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Mola neng taula aka ulauta pikiri jo dinggan. Patut dohu ulaun dinggan doon. Ingat, janganlah lakukan kalau itu tidak berkenan kepada Tuhan. Hak-hak manusia, kita punya hak di dalam kehidupan. Kalaupun Tuhan mengatakan jangan, tetapi Tuhan memberi berkat kepada kita. Setiap kita punya hak dan kewajiban. Hak itu menjadi milik kita, kewajiban itu harus kita berikan di dalam kehidupan kita. Banyak hak yang kita terima di dalam hidup ini. Apa itu Bapak Ibu? Nungata jaloi di parnggolota. Asi-asi, holong di debata, nungata jalo. Bagiat ta doi. Anak ni debata do hita. Di paluas do hita mangulu satu tikyon. Jalan di parmudung-udung oluta. Kita bisa melewati berbagai-bagai pergumulan hidup. Dan kita sampai pada hari ini. Tentu ketika kita sudah mendapatkan kasih Tuhan. Mololakin unang hita marata gabus. Dung kajalo aka asi-asi di debata. Di ayat 4, di ayat 5. Molonung kata jalo asi-asi ni roha. Ikon dota ulahun asi ni roha di parmonutan. Mololakin di dok amanginang di turbuktai di ayat 4. Molo jupang holo bunina musum. Manang halodena lilu. Ikon mulak togi hononmu tu ibana. Lembu. Keledai, kalau ada yang mapar manang tu dia, ikon buanon doi, ikon adong holong di roha. Unang alam musuta lo isi, asal rugi mana, lo itaon. Orang yang sudah menerima kasih Tuhan, hidupnya harus penuh kasih. Lalu katanya kalau keledai itu membawa beban yang berat, tolong, bantu. Kalau kita disuruh menolong binatang saja, tentu manusia lebih daripada itulah di dalam kehidupan kita. Ida ubain haholongi madonganmu, haholongin mamusum. Tuhan mengajarkan itu kepada kita. Ido silangon namanginang. Maka holongi di bata, doh maka holongi dengan jolma. Kita harus penuh kasih karena kita sudah mendapatkan kasih Allah. Dungi na mangihut amanginang nahina holongan. Taulahon mai di bagasan ngolutan. Molo holong rohata di ngolutaon. Tabain ma akan adengkan. Kasih itu pasti benar. Kebenaran itu pasti berkenan kepada Tuhan. Kebenaran yang berkenan kepada Tuhan tentu yang datangnya daripada Tuhan. Bukan yang dibuat oleh manusia. Kalau kita bisanya ngeles anak muda bilang, aduh teh, pokoknya mengatur supaya apa yang kita perbuat, apa yang kita katakan itu menjadi benar. Songon koruptori kan? Makanya dia tidak terlacak, makanya tidak dapatkan karena kesalahannya itu dibenarkan. Tapi kebenaran Tuhan tidak bisa diputar balikan. Ya jika ya, tidak jika tidak. Gak boleh tanggung-tanggung, gak boleh meol-leol. Di dalam perikop ini, kita harus maka tidakon hasitongani. Ikon boy malang jabarani dohita maka tidakon hasitongan. Jangan takut. Dikatakan, malu-maluhon doho. Kenapa ada panduan orang Batak? Orang Batak mengatakan, si surang do, si dokna, tikos. Bagi orang yang salah pasti dia jadi si surang. Tapi bagi orang baik, bagi orang yang benar, dia menjadi orang yang menjadi teladan
di dalam persauran nasida. Damang dainang nahina hulongan. Unang mauluh hita maka tidakon hata nasututui. Tahagigihon ma suapi. Suap itu membungkam mulut. Suap itu membutakan mata. Boy dosa sitong nahita makatahon nadingkan salah doi bana. Tetapi suap itu menutup mulut kita. Karena kita sudah ikut menikmati berkatnya. Boy dota ida hasalani. Tapi suap itu hepengi hamorauni. Membutakan mata kita. Suap itu menutup mata hati kita untuk melihat kebenaran. Sehingga kita mentolerir itu semua. Unang ma taului amanginang. Tahagihon ma. Nasi songoni. Ketika kita makagigihon. Kita melawan, kita menentang itu. Tentu itu bukanlah suatu hal yang mudah. Tetapi ketika kita mampu melakukannya, maka hidup kita ini jauh dari ketertekanan, jauh dari ketakutan. Tapi kita hidup di dalam damai sejahtera. Amin. Coba amanginang, molo manako hamu. Boy dosona kamu mamakei. Unang maju manako. Kaya doa udah kubo temanang kita, kaya mengalami. Belanja di satu warung. Dilihat mah kembaliannya lebih 50.000 dohe pengta, ula na sa sitong na ikon 15.000. Alay dilihan gabi 85.000. Lubi 50, ada 2.000 par warungi, hepeng tanakit 100. Kaya doa usong ini. Lebih uangnya. Lubi dohe peng non. Luar kan? Kalau sobereng jo. Bukbak, bukbak, bukbak. Waduh, dosa, jangan. Dia ini untungnya nggak seberapa. Deg-degan luar biasa. Lalu balik lagi. Bah, Bu, ini duitnya lebih. Bang saya tadi kayaknya 50.000. Oh iya Bu, terima kasih. Ketika saya mengembalikan 50.000 lagi dan berbalik. Puji Tuhan, terima kasih. Ada kelegaan. Tidak ada ketakutan, tidak ada kecemasan. Itu hal kecil. Dan tentu melakukan itu tidaklah mudah. Coba kita lihat yang viral terakhir ini. Membersih bukan rel. KRL. Ya, Bapak Mujeni Detehe. Dohot Egi. Keamanan di KRL Bojonggede menuju Bogor. Dia mendapat uang 500 juta dalam plastik di salah satu gerbong kereta. Saya baca atau saya tonton beritanya, mereka mengembalikan itu. Lalu diwawancara lah sama salah satu media. Apa yang mendasari Bapak? Kenapa Bapak mengembalikan uang itu? Mani dong. Itu bukan hak saya. Ya. Mengambil yang bukan haknya, itu berdosa Bapak Ibu. Apa ibana menemukannya dia kan? Sebenarnya kalau nemu berezekinya itu kan kalau doh kita mendapuk hepeng idalan. Amang mau lihat tema Tuhan. HP halak nama aguan kata hangis. Amang nama agu hepekku. HP hitam mekel mau lihat ya Tuhan. Jadi dia berpikir begitu. Kalau saya ambil ini, saya bersuka cita. Tapi orang yang kehilangan sudah meraung-raung. Ini bukan hak saya. Kan gitu. Tapi kalau bertemu di jalan, kalau dapat uang amang inang, tunggu dulu. Lihat kiri kanan. Ada yang kehilangan enggak? Saya pernah gitu, dapat uang 100.000. Kan banyak itu dulu. Sekarang aja masih banyak, apalagi dulu. Saya ambil, saya tunggu. Ada yang kehilangan enggak? Kalau enggak ada, ya udah makasih Tuhan. Ini kirimanmu. Tapi kalau ada yang kira-kira begini-begini, apa Bu cari uang? Pasti kita bilang kan gitu. Tapi kalau 500 juta itu udah luar biasa ya. Melakukan itu tidak mudah menginang. Yang murai. Siapa yang bisa melakukan itu? Hanyalah orang-orang yang dekat dengan Tuhan. Karena lawannya adalah hati nuraninya. Adong dotodi perbadia di bagasar rohana. Jala saya adong dotodi na hodar lau manggugai. Buat madang adong mamirengi. Buat madang.
kan rekok dohon wae kepeng. Neng manggarar buku sekolah, manggarar ruang sekolah geleng buat mararo. Itu tordina hoda roh kejahatan itu mengganggu hati orang-orang yang baik. Hanya orang yang dekat kepada Tuhanlah yang sanggup melawan itu. Itu bukan hak saya. Ketika kita berani mengatakan itu, maka Tuhan melihat kemurnian hati kita dan Tuhan akan memberikan apa yang kita perlukan. Amin. Saya banyak sekali mengalami hal-hal seperti itu. Mujizat Tuhan terjadi ketika banyak hal yang tidak saya pikirkan dan tidak bisa saya selesaikan dengan pikiran saya. Tapi Tuhan mengerjakannya luar biasa. Kita harus mampu mengatakan itu bukan bagian saya. Kita harus mampu mengatakan kebenaran di dalam kehidupan kita. Karena dorongan kasih Tuhan yang ada di dalam hati kita. Kalau tadi dikatakan kepada binatang saja kita harus mengasihi, kepada musuh saja kita harus mengasihi, apalagi kepada sesama kita. Kasih Tuhan mendorong kita untuk menyatakan kebenaran. Kasih Tuhan mendorong kita untuk melakukan kebaikan di dalam hidup ini. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Suap, korupsi, itu adalah kesenangan dunia yang sementara. Jadi unang pola mangapian hamu molo mamereng halak nama mora hinorhon ni akka pangalaho si songoni. Amang kabunay ba nate? Boy sa luar negeri, boy manuhoran, unang mangapian hamu si songoni. Dang sa dia lelengi. Bereng kita mah si Joko Chandra tadi. Masa mudanya hidup dengan kelimpahan, tetapi 11 tahun sekarang dia sudah dapat. Dia mendapatkan penderitaan. Bukan itu saja. Bukan hanya dia yang menderita. Saat itu Pino pernah anaknya, cucunya nanti, keluarga besarnya, semua menderita. Mereka semua kehilangan damai sejahtera. Mereka kehilangan sukacita. Joko Chandra mencuri, mengambil hak-hak keluarganya untuk bahagia. Jadi mau tahu lahon nasodinggan di parngulu tahun namanginang. Unang taripuh selesai itu hanya kepada diri kita. Allah akan membalaskan kesalahan Bapak kepada anak-anaknya sampai keturunan yang ketiga dan yang keempat. Itu berlaku kepada kita dan sampai kepada keturunan kita. Karena itu mari kita di dalam hidup ini terus berbuat baik dan berbuat baik. Tidak ada pamrih. Kalau aku berbuat baik supaya aku diberkati Tuhan. Kalau aku berbuat baik supaya aku mendapatkan kebaikan-kebaikan dalam hidup. Itu semua bonus amanginang. Kenapa saya bilang bonus? Karena kebaikan Tuhan itu sudah diberikan lebih dulu kepada kita. Jadi nggak ada alasan kita untuk tidak membuat kebaikan di dalam hidup ini. Terus berbuat baik dan terus berbuat baik. Jangan menghitung-hitung. Jangan hitung jangan ingat apa yang sudah engkau berikan. Tetapi hitunglah yang sudah engkau terima. Unang di bereng, mana unang di ida tangan siamun. Tangan habirang molo di mangaleon tangan siamun. Kan katanya kan di epistel kita. Bukan. Di khotbah pertanyaan kemarin saya sampaikan itu ada di Matius 6 ayat 2 sampai 4. Jangan dilihat. Artinya memberilah, lakukanlah kebaikan itu tanpa pikir panjang, tanpa pamrih, tanpa mengharapkan imbalan. Karena apa? Karena Tuhan melihat. Mau hidup bahagia? Mau hidup penuh sukacita dan damai sejahtera? Pakailah berkat Tuhan di dalam hidupmu. Jauhilah suap dan korupsi. Hati dakon ma hasit tongani di bagasan parngoluanmu. Ulahon ma nadinggani di parngoluanmu siganup ari. Karena Tuhan sudah menyiapkan hadiah kemenangan bagi orang-orang yang mampu menjalani kehidupannya di dalam kebenaran. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat ya maali Tuhan di hatam namar saringar di parminggon nami di bagasan sadarion. Nama ngajar kami Tuhan asa badau kami tergabuson di bagasan parngulon nami. Asa mangihuton hatami kami Tuhan. I mamangulahon akka ulaw na dinggan di parngulon nami siganop ari. Urubi jala pargogoy hami Tuhan
mangulahon ni hombar tulomon ni roham. Asa taruli pasu-pasu tupal hanguluan hami subot surgo hasonangan ni. Pasu-pasu salut ruas ni huriam napungu di bagas joroon. Songoni nang natongon marminggu di bagas nabe marhite-hite live streaming. Ali Tuhan, leo di hami saluhut na hai pason haguguhon don akalas ni roha. Urubi jala pargogoy hami mangulahon aka ulahon nami siganu pari hombar tulomo ni roham. Ajar hami mamake saluhut aka pasu-pasumi. Marhite-hite aka ulahon nami na maragami. Asa boy hupake hami saluhut nai di bagasan hasitongan di parngulon nami di bagasan asi dot holong ni roham. Pasu-pasu Tuhan pakubasyon di tonga-tonga ni huriamon. Pargogoy hami saluhut na aka naposomon pelayan full timer songoninang aka parhalado partohonan dohot ruas ni huriam na mamilihod diri na marhobas di tonga-tonga ni huriam. Pake hami saluhut na Tuhan. Gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon. Asal martaba-taba aka bilangan ni ruas huria na lamtang haporsyona. Di bagasan partikyot Tuhan, martangiang hami, makalason denggan ni basam, tuaka saluhut ruas ni huriam, na makalason pasu-pasumi ima di ari ulang tahun kelahiran songoninang pernikahan di bagasan sa mingguon. Oh Tuhan, leho madinasida, ay pason dot aka gajang ni umur, songoninang akalas ni roha, patulus maaka na pinarsita na sinakapan na sida, hombar tulomo ni roham. Lehon madinasida Tuhan akan narikot di bagasan parnguluna asa taman asida marlas ni roha jala toktong mamuji dot pasangapon guarmo na badiay. Di bagasan sadaryo Tuhan marningot hami tu akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagas nasida be songoninang di rumah sakit. Utangnya ko kami manasida tuho Tuhan lehon madinasida hagugoon ima amang gabe si tumorang amang situa Tony Siregar, inang dunia koni si Manulang, inang Norlita si Tinjak, inang Siregar boru aruan, inang Carmini boru si Torus, amang Rickson Sagala, amang situa Jonar Limbong, amang John Krisman si Tumorang. Adong depenasina na di bagasan perawatan di rumah sakit, songoninang pemulihan di tonga bagas nasidabe. Ale Tuhan asir roha mangi dohami di bagasan hasil repon di roha tuho. Ape matangamu nalabohi madaoni pamatang nasida. Asa taruli hai paso nasida Tuhan. Molo na di rumah sakit boy mulak tu bagas nasida be. Pajumpa doa aka keluarga na hinaholongan ni rohana. Songoni nang akarus ni huriam na di bagasan pemulihan. Na suhaguaran nami ganu marsad asada. Asir roham Tuhan pasikop hai paso nasida. Hagugon nasida leho Tuhan. Asa margogo nasida manguduti aka parngulon na kaulaon na humbar tulomo ni roham. Mole ati maaliamang disudi aka program pelayanan di tonga-tonga ni huriam di bagasan sa mingguon o matuhan na patuluson doho di sepanjang tahunon akhir tahun 2020 patulus may Tuhan di bagasan asi do tolong ni roham urubi jala pargogoy hamilaw patupahoni di bagasan hasitongan nasian hoy. Pasat hay masaluhu daging doto dinami asi maroham di hami Tuhan. Paulan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Jalo ma Tuhan tangiang pangiduan namion. Amen. Maredehita nomor 720 ayat sadado tudutna huhut ma tapasahat peliata. See
Martangiakon ma peleata tu debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut sileo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami peleanon, pati buluh na rajaon muritong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam tanda hami godang ni silon lehon mi tu hami, asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banua gijang say pinarbadia maagwaru say ro maharajaon mo say saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaorhon madamena tu tondim. Selamat hari Minggu, horas madita saluna.